Le grand banquet d'État au château de Versailles de ce 20 septembre a été la scène de diverses tenues sublimes. Brigitte Macron et Camilla Parker Bowles se sont accordées pour la robe de soirée. Charles III en France, le roi et la reine ont été accueillis par Emmanuel et Brigitte Macron. La reine Camilla et Brigitte Macron, une bonne entente sur la tenue de soirée. Roi Charles III et Emmanuel Macron, des tenues similaires. Ce 20 septembre 2023 marque le premier jour de la visite d'État du roi Charles III et de la reine Camilla en France. Rappelons que cette visite officielle durera 3 jours. Le programme a déjà été chargé pour le couple royal. De nombreux événements et quelques faits étonnants se sont déjà déroulés. On pense notamment au roi Charles III et au président Emmanuel Macron qui ont décidé de marcher jusqu'à l'ambassade de Grande-Bretagne. Un casse-tête pour les services de sécurité. Dans le programme de ce premier jour figure également le banquet d'État au château de Versailles. Outre le roi et la reine du Royaume-Uni, de nombreuses personnalités assistent à ce grand dîner. Ce banquet a été une occasion pour la reine Camilla et Brigitte Macron de s'accorder sur leur tenue. En effet, toutes deux ont choisi des robes de bal bleu marine. Dans le cas de la reine Camilla, 74 ans, elle a opté pour une longue robe avec une cape ample signée Dior. Quant à Brigitte Macron, elle a notamment choisi une robe longue à manches longues de chez Louis Vuitton. Charles III en France, les deux couples se sont accordés en guise d'accessoire à sa tenue. La femme du roi Charles III a choisi son bracelet préféré de chez Van Cleef & Arpels. Quant à la femme du président Macron, sa tenue était ajustée par une ceinture et des poignets étincelants. Les deux chefs d'État ont également suivi cet exemple. En effet, le roi Charles III et Emmanuel Macron ont tous deux choisi des tenues similaires composées de smoking au noir, chemise blanche et nœud papillon. Notons que ce dîner a accueilli plus de 150 invités de marque. Des célébrités comme Mick Jagger, Arsène Wenger, Didier Drogba ou encore Hugh Grant se sont jointes au couple pour cet événement historique. I just need